e saltonan mortal ku hende ta tira pa motibu ku iglesia ta respondé fuertemente ariba un posishon, un pensamentu ku ta reina awendia. Te men si iglesia ta bai por ehèmpel kontra matrimonio di mesun sekso laga nos bai molestiá. Te men ban laga kobra belasting, pero den kaso di iglesia katóliko boso sa kuantu kuantu kos iglesia katóliko a duna nos sosiedat den tur seis isla di Antillas ku tabata promé. Nos a stablesé skolnan, hospital, bida sosial, bida deportivo, ya. Te men iglesia a duna hopi. Awor si iglesia tin ku bai paga belasting, anto ora nos tin ku haya subsidio pa nos yuda esnan den nesesidat. Pasobra loke ku ta drenta, ya, den mi, den nos kaso, den mi kaso, no, ami no, nos no ta pidi diesmo ni nada, nos ta pasa kolekta. I ki nos ta haya awendia? Kuater plaka, dies plaka. Ainda diesei nos tin ku bai, nos tin ku mantené, nos tin ku mantené misa tur esenan. Anto ainda nos tin ku bai paga, bai paga belasting. Anto ta kon ta kuminsá e ora ei, ke men esnan ku ta pensa asina pasobra nan no tin, nan no ke tin nada ku iglesia, iglesia ta un storbo mientras ta prediká. Esei ta di tempu di historia di Hesus kaba nos ta mira e situashonnan ei ku mester molestiá un poko, no? No ta kos ku ta spanta nos, mi ta kere tur hende na Aruba ku ta katóliko òf kristian sa kiko nan iglesia ta hasi pa komunidat. Nos no ta kana ku un kamera tras di nos pa mustra ora nos ta duna hende un pober un kuminda òf tin biaha nos tin ku yuda un hende ku ta ku no por paga su awa òf tur eseinan nos ta hasi. Kuantu biaha tempu mi ta na Brazil e e e depar e kantor di gobièrnu na Sabaneta tabata manda famia di nesesidat serka mi pasobra pa buska komestibel etsetera. Iglesia tin su su importancia ariba e lugar akinan. Pero semper tin hende cu ke molestia un tiki, no? Pa pa no ban laga nan bai paga e belasting tambe, mane cos ta hopi placa ta drenta ta drenta iglesia. Ok. Pastor, e hendenan cu bosonan ta yuda, no? Sea cu cuminda, cu paña, of mi no ta kere cu placa, pero cuminda cu paña mas tanto. Nan ta, boso ta purba di guia nan tog pa sali for di e círculo vicioso ei y no solamente duna, manera e fundacionnan sa haci hopi biaha, nan no tin un guia pa yuda nan. Bosonan ta predica cu nan, papia cu nan, duna nan forsa pa purba sali for di e círculo vicioso cu tin? Bo sa, nos ta haya hopi hende ku ta bin pidi, pero no ta tur ta bai dor di misa. Pero tòg nos, e karakter di iglesia ta mara hopi na evangelio. Mi tabatin hamber, bo a duna mi di kome, mi tabatin sed, bo a duna mi di bebe, etsetera. Mi tabata sin paña, bo a duna mi di bisti. Ya, hopi biaha nos no ta ni puntra si nan ta katóliko òf no. E momento ei nos tin ku mustra nos kara di karidat. Klaru, un konseho por bai un hende ku por bai buska trabou. Pero awendia tambe tur esei ta difícil. Tin biaha, hopi biaha bo ta haya hendenan grandi ta stan ku ta bin pidi yudansa. Ku bo sa ku den e tempu aki nan no ta haya trabou asina fácil. No ta manera e tempu di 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 La Linda, bo ta drenta bo ta mira e señora grandinan ainda ta atendé. Ya? Ke mei òf na Bon Bini Bazar ku tabata te nan. Pero tur e tur e tur eseinan a kambia awendia. Te nan ta demanda ta pariba e muchanan yòn pa bai traha tur esenan, pero hende grandi no. I i klaro, nos semper ta duna konseho, pero na promé lugá nos ta yuda e hende.